Við erum velkomin í markaþátt lengju deildarinnar. 11. umferðin fór fram helgina. Deildin hálfnuð. Þvílík veisla sem þetta verið að stefnir í alvöru seinni hluta líka þar sem að baráttan á toppi og botni hörðu. Við ætlum að gera þessu upp þessa 11. umferð. Ég og Kristján Óli Sigurðsson sendi köttinn minn í smá sumarfrí og við ætlum að hefja yfirferð okkar á leik Þórs og Þróttar sem framfóru á Akureyri á föstudagskvöld. Já, blíðskapar veður á Norðurlandi helgina. Ég var sjálfur staddur að það var steikjandi hiti alla helgina. Það var mikið fjör í þessum leik á Akureyri. Þórsarar með yfir höndina. Hér erum við á 21. mínútu leiksins og það sjálfur Fannar Daði Malmquist Gíslason sem kemur honum í netið. Kristján, þetta vel gert hjá piltið og þú þekkir svo hans aðeins. Já, þetta hrikalega vel klárað og móttakan frábær líka. Hann ekki langt að sækja hæfileikana. Sjálfur landslíks fyrirliðin er bróðir mömmans, þannig að það eitthvað sem er í blóðinu þarna sem virkar á fótboltavelli. Þróttarar jöfnuðu svo leikinn tveimur mínútum síðar. Kyro Edwards John með markið úr aukaspyrnu, vel tekin spyrna en hann var svo þurfti að fara velli 13 mínútum síðar. Meiddur mikil blóðtaka fyrir Þróttara þar. Langbesti maður liðsins. Hér eru á 38. mínútu og það sjálfur Fannar Daði aftur mættur. Lúrir á fjærstöðinginni, hún gefur alltaf Stjáni mæta á fjær. Þetta svona Tryggva Guðmundsmark, mætir á fjær og þakka traustið. Þakka traustið, fagnar í þorpinu þarna, mikilvægt marki á Fannari og þannig voru leikar í hálfleik staðan 2-1 fyrir heimamenn en gestirnir átt eftir að fá aðeins á baukinn. Þórsarar hérna byrja með boltan rúlónum aðeins í seinni hálfleik en hann var ekki ígja gamall síðari hálfleikurinn. Hér eru á 49. mínútu. Það darraða dans í teiknum og vítaspyrna dæm dómari leiksins Helgi Mikael Jónsson, töframaðurinn. Þetta er alltaf víti. Þetta er alltaf víti. Engin spurning, klaufalegur varnarleikur þarna. Á punkti fór Ólafur Aron Pétursson. Og hann gerði lítil mistök þar, öruggur í markinu, englendingar hefðu mátt. Læra þessu, góð spyrna í hæð sem að markmaðurinn á ekki CNC. Þetta var einstefna í síðari hálfleik, hér eru við að nálgast klukkutíman. Hér eru það virkilega fallegt spil, Ásgeir Marino, Baldvinsson, Rekus og Smiðshöggið á þetta. Þetta var vel spilað, Stjáni? Mjög vel. Greinilega eitthvað spunni í þetta Þórslið. Sjáum hann að þessa snertingu er virkilega vel gert og svo er það bara hlaupið í seinni bylgjun í gegn. Hann lítur aldrei upp. Nei. Þetta er hrikalega vel gert á Helgi Mikael, lét hagnaðinn ganga. Já, vel dæmt. Vel dæmt hjá Helga, klukkutími liðin hann á staðanum 4-1 og Þróttar er í tómu vesinni. Hér eru svo að nálgast lokleiksins til að reka síðasta naglan. Í kistu Þróttara var það Jóhann Helgi Hannesson. Jóhann Helgi skorar alltaf mörk og hann skoraði þetta á 95. mínútu. Heldur þessi voru markahæsti leikmaður í sögu Þórs. Já, búin að vera þarna lengi og tikkar alltaf inn einhverjum mörkum. Loka niðurstaðan 5-1 fyrir Þór. Virkilega öflugur sigur hjá þeim, Stjáni. Eins og komst inn á Fannar Daða Malmquist, hann strákurinn fæddur hvað árið 1996, 25 ára gamall, spilað 91 leiki, verið það svona flakka á Norðurlöndinu, komið 4 mörk í sumarinn, hann svona aðeins að, hann að stíga upp. Já, hann að þróa leiksingrinlega og þetta voru mjög góð mörk bæði tvö. Mm-hmm. Og ég held að hann sé voru fastamaður í þessu Þórsliði og með Þórs hjarta, þannig að þetta er bara fínn leikmaður og Þórsarar samt ekki neitt í baráttu að fara upp eða neitt, en þeir eru vonandi bara að byggja upp til framtíðar. Þórsarar ekki tapað í síðustu 4 leikjum, en það kannski önnur saga á Þrótturum sem að fá þannig mikinn skell og eru í þessu fallsæti áfram. Já, og þetta verður alvöru baráttu fyrir þá. Þeir eru með, held ég, næst lagasta liði í deildinni svo staðan er núna. Já. Og það er, því miður held ég ekki bjart yfir Laugardalnum og ég kalla þetta Project Nothing og ég stend við þá fullyrðingu. Það var mikið hlegið og þegar ég var að blammera þetta í hlaðvarpinu okkar góða. Já. En þetta er bara ekki nógu gott lið og ég held að það þarf við kraftaverk til að Þróttara bjargi sér. Það ljóst að þjálfarar eru ekki vandamál í Þrótti. Það búið að reyna allt og alltaf verið niðurstaðan svo sama. Það kjallar að baráttan. Það bara greinilega sem þarf að breyta í félaginu. Já, ég meina, í lok seasons í fyrra, þá voru konum með 4 eða 5 þjálfara. Já. Og þeir heldur svona bara upp út af mótið að blása af, sko. Já. Þeir eru alveg geta að fara niður þá. Þannig þetta er svona búið að hanga yfir dalnum og vonandi bara læra þeirra þessu og koma þá bara sterkar upp á næsta ári. Áhugavert hvað þeir gerir í glugganum, það hálft móti eftir og nægur tími Þróttar nú bara 2 stigum frá Selfossi. Við ætlum að vinda okkur í næsta leik sem framfór í Vestmannaeyjum, óvænt úrslit þar eða hvað?
Hér eru mættir IPVF tók á móti Gróttu á föstudagskvöldi. Eyjamenn höfðu verið sjóðandi heitir, ekkert að spila neitt sérstaklega vel kannski á köflum en úrslitin hafa verið að detta með mikla reynslu í þessu liði. Og þeir óðu eiginlega í færum í upphafi leiks. Ótrúlegt að boltinn hafi ekki farið í netið. Hér er Darradans í teiknum. Og það númer 16, hann Tómas Bent Magnússon sem að þarna bankar á dynar. Það nú á 3. mínútu og stanslausar sóknarlótur Eyjamanna held áfram. Hérna það svo á 10. mínútu þegar 11. mínútu reyndar þetta. Það ótrúlegt að hann fari ekki inn. Hann á Stefán Inga, setur hann í innanverða stöngina eiginlega. Ótrúlegt að þessi hafi ekki farið í netið. Sjáum þetta aftur hérna Stjáni, hann óöppinn Stefán Ingi þarna. Já, þetta hann gerir allt rétt. Já. Bara Hákon lokar þetta vel búrinu. Já, já. Og varnarmenni búin að loka fjárhóðnina, þannig að þetta var eini staður og hann vantaði einhverja 2-3 cm upp á. Hér eru Gróttumenn að ógna, fyrirgjöfin rúlar yfir allan teginn. 0-0 í hálfleik, Eyjamenn ívið sterkari en þó talsvert í jafnræði með liðunum. Eyjamenn hafa verið að sigla inn svona seglu sigrum með einu til tveimur mörgum. Nú voru vonast eftir því. Fimm sigra í röð fyrir þennan leik. Já. Hér eru þeir að ganga til búningsherbergja. Gróttumenn mættu svo í síðara hálfleikinn dýrvitlausir. Höfðu ekki verið að sækja mikið af stigum undanfarið og voru að sogast í kjallarabaráttuna fyrir þennan leik. Hér eru Eyjamenn aftur að ógna. En máttlaus skalli þarna sem að Hákon Rafn, sem er nú væntanlega að spila svona einn af sínum síðustu leikjum. Já, hann fara til Svíþjóðar. Fara til Svíþjóðar, búin að selja þangað. Hér er það svo eina mark leiksins. Axel Sigurðsson gerir þetta vel en það má nú alveg setja spurningamerki við varnarleik Eyjamanna. Já, og Halldór Pál. Sjá hann að Telmo, þetta er ekki merkileg tækling og Halldór Pál einhvern veginn gerir sig á lítinn hann að skreppur allur saman. Þannig að hann hafði ekki erindi sem erfiði. Hér er Guðjón Pétur Lýðsson. Eyjamenn reyndu og reyndu. Vel gert hjá Gauja þarna sem að finnur Felix. Felix með fyrirgjöfina og þarna er það skell hurnæri hælum hjá Eyjamönnum. Nokkrum mínútum síðar, Eyjamenn reyndu og reyndu og reyndu. Hér er það fyrirgjöfin frá Felix á fjærstöngina. En þetta verður að vera mark. Já. Númer, er þetta ekki Tómas Bent? Jú, sé ekki betur Tómas Bent þarna með flækjufót. Hann fælist eiginlega fyrir honum, liðsfélag hans. Sekku Kone, framherjinn. Það er ekki hollendingur held ég, jú. Alveg örugglega var að spila sinn hann að fjóraða leik hefur ekki ennþá náða að tróða boltanum í netið. Já, loka niður staðan í Vestmannaeyjum. 1-0 sigur Gróttu, Stjáni. Grótta hafði verið í, við byrjum bara á þeim, þeir höfðu verið kaldir en eru að svona finna. Já, það er ekki mörg lið sem var til Eyja að vinna, ég held að sé bara þeir og Framarar sem hafa gert það í sumar. Já. Þannig að þetta var mjög mikilvægur sigur eftir slakt gengi undanfarið og þeir eru bara að sigla þennan vigna sjó sem að mörgli gera í sér deild. Gústi Gylfa og félaga búin að binda saman 2 sigra sem að kemur þeim í 14 stigin. Þannig að þeir eru 7 stigum á undan Þrótturum að geta bara andar rólega. Og 8 stig í hérna annarsæti þannig að þeir eru ekki fara neitt upp aftur sko. Nei. En þeir hafa bara búa til gott lið og stabilisra lið í fyrst deild sem að gróttu, eða svona level gróttu. Minni eins og við sjáum á eftir síðari þættinum þá eru Eyjamenn með þessu tapi að Já, bjóða hann sig mörgum liðum í dansinn með þeim sætið. Já, það eru 4 liði sem munu berjast við að fylgja framurum upp eins og staða núna. Framar náttúrulega bara pöntuðu þessi úrslitum helgina. Að IPVF skildi tapa stigum og grindaði hvar í Ólafsvík eins og við sjáum eftir. Já. Og vinna ekki. Þannig að þetta er bara alvöru barátta og ég held að þetta verði fram í 20. aðra umferð sem að þetta muni ráðast í. Maður er kannski svona bíð eftir í þetta sterka vel mannað Eyjalið. Svona taki yfir leiki og bara gangi frá andstæðingum sínum þegar þetta er tapið þegar í þessum sigurleikjum hafa svona verið að harka þessin sigur. Já, mér fannst samt í þessum leik sko spilamennskan út á vellinum. Hún var með því betra sem hafði séð. Já. En útkoman 0 punktar og ótrúlegt að boltinn ekki farið yfir marklínuna, sérstaklega hann hjá Stefáni og svo Tómas í seinni hálfleiknum. En þeir bara voru að koma sterkir þeirra, held ég, að mæta fram í næsta leik. Já. Í Safamýrinni. Og þar svona geta þeir sett smá statement eða vinna það eða taka, þeir munu sætta sig við stigið. Já. Ef þeir ná því þá held ég að þeir munu nú landa þessu sæti. Já, það verður fróðlegt að sjá hálfmóti eftir eins og komið fram. Ætlum að vinda okkur í Grafarvoginn. Selfyssingar, lánlausir Selfyssingar mættu þar og ætlu að reyna að kveiki í kótilettunni sem var haldin á Selfossum helgina en sjáum hvernig það fór allt saman. Já, það má telja þá sem er í stúkunni á extravellinum á fingrum annarra handar en reyndar eru talsvert fleiri yfirleitt hinum megin. Stúkan ekki vinsælt staður í Grafarvoginum.
Hér eru á 8. mínútu, eða marki að koma hérna á 8. mínútu leiksins. Þú veist, takið eftir Guðmundi Karli Guðmundssyni hvað hann gerir þetta listilega vel. Spóla sig gegnum vörð sjálffísika, Kloppi og Ragnar Leósson. Hann færið ekki auðveldari markinu þetta. Nei, hann þakkaði pent fyrir sér. Mjáðu þetta mark náttúrulega bara með búð, hári og öllum pakkanum. Já, virkilega vel gert hjá Guðmund Karla hann að spóla sig gegnum vörð. En varnarleikurinn ekki til útlutning. Nei, hann var ekki merkilegur þarna. Hér eru á 18. mínútu leiksins Jóhann Árni Gunnarsson. Ég og Keli hann höfum kallað mikið eftir því að hann stígi upp og þannig að gera hann það. Frábær leikmaður sem að á mikið inni. Já, og mörg lið í Pepsi-deildinni getur alveg hæglega notað hennan dreng í dag, sko. Já, það held að sé óvægt að fullira það ef að Fjölni fer ekki upp að þá verði hann þá fer hann í eitthvað annað lið, virkilega spennandi leikmaður hann Jóhann og kom með talsverðar reynslu þráttur að vera einungis fæddur árið 2001, tvítur á þessu ári. Selfyssingar reyndu og ógnaði aðeins en gekk lítið 2-0 í hálfleik fyrir heimamenn. Það fjölgaði nú aðeins í stúkunni. Hér eru Selfyssingar að hefja síðari hálfleikinn og hér kemur svo mark þeirri í leiknum. Gary John Martin gerir þetta virkilega vel, tekur vel á móti boltanum og hann er kominn á rassinn, hann að markvörður Fjölnis, hann... Gary gerir þetta virkilega vel, hvernig heldur líka varnamennum frá sér, úttakan góð og setur hann ekki klofi á markmanninum? Jú, sé ekki betur en að Sigurjón Daði fá hann í gegnum klofi, Gary góður í þessari stöðu þegar hann er nautsterkur, drengurinn, og hér... Þetta er alveg að varsla. Já, virkilega vel varið hjá Stefáni Þór Ágústssyni sem stóð í marki selfísingi í þessum leik. Hér er það á 65. mínútu. Kenan Turo Díaz með eina glórulausa. Já, þetta er... Viljum við sjá annað lit þarna? Þetta er hæglega að vera hægt að færi rassvarsan, sko. Já, dómari leiksins Elías Ingi Árnason mat þetta þannig að þetta væri guldspjald og kannski bara allt til að gefa honum smáslaka þarna, en tæklingin vissulega í grófar í kantinum. Selfyssingar reyndu að jafna leikinn. Hér er það boltinn sem berst út í teginn, en... En Veron, síðan. Já, vel var ég á sigurinn þarna. Nei, fyrir ekki varnamanninn. Sé ekki betur en að fara í númer 30 eitthvað þannig að hér vilja Selfyssingar fá vítaspyrnu. Dýfa. En Elías Ingi lesi í gegnum það eða ekki? Já, en þetta er ekki dýfa, hann dettur ekki. Bara. Nei, þetta bara. Er ekki dýfa, en þetta er ekki víti. Nei, kannski... Bara missi jafnvæði. Missi jafnvæði þannig. Noka niðurstaðan er hins vegar 2-1 sigur Fjölnismanna sem að ganga borubrattir að velli þessi sigur bara eftir úrslit helgarinnar kemur þeim í góðan séns, þeir eru bara 5 stig upp í BVF og þetta hétt liðin að tæta stig á hvort öðru. Þetta var bara mjög flott umferð fyrir Fjölnismenn og líka að vinna, þeir eru ekki unni leik held í lengi. Nei. Þannig að þetta er bara flott fyrir þá og þeir ætluðu sér upp og þetta er gefið allavega von, en hún er ekkit voðalega sterk. Mér finnst á þessu stigi málsins Grindavík, IPVF og Kórdryggi vera betri lið. Já, áhugavert Selfyssingar eru svona það lið sem maður er að horfa í, þeir eru með þessari fallbaráttu með bara 2 stigum undan Þrótti. Já, það er bara eins og staðan núna, er bara 1 sæti laust niður, Ólafsvíkur með 2 stig eftir hálft mót, og Þróttar með 7 og Selfoss 9, en ég minnst bara liðið og einstaklingarnir á Selfossi, þeir eru bara betri, Gary Martin. Og Kenan og Tókits, þetta eru bara gæjar sem hafa mikla reynslur efstu deild og eiga ekki verið liði í kjallarabaráttu í lengi deildinni. En staðan er graf alvarlega því að það er bara einn sigur og Þróttari horf upp fyrir á. En þeir Þróttari sakna Sam Hjússon ekkit eðla. Sóttu fyrir tímabili sem aðstoðarþjálfari og allar búin að spila mínútu. Þannig að þeir þurfa einhvern veginn að trekkja hann í ganga þeir ætla eiga einhverja von í seinni umferðinni. Tala nú ekki með að Kæro og Edvard John er mikið meitt og við ætlum að skella okkur auðlýsingar. Hinir þrír leikirnir hérna að vörmu spori. Velkomin aftur síðari hlutin, þrír frábæri leikir sem við ætlum að fara yfir og við ætlum að hefja vegferðina í Mosfellsbænum, það sem að besta lið lengju deildarinnar Fram kom í heimsókn. Framar har verið óstöðvandi í sumar eins og komið hefur fram ekki oft höfðu fyrir þennan leik unnið 9 og gert 1 jafntefli. Virkilega vel gert. Það voru heimamenn í Mosfellsbænum, Afturelding, strákarnir hans Magga sem að byrjuðu betri í þessum leik. Voru helst svona að ógna mest. Það var sérstaklega Anton Logi Lúðvíksson sem var ógnandi. Virkilega sprækur í þessum leik og hann hefur komið
virkilega öflugur inn í lið Afturöldinga. Já, ég meina þetta strákur sem Breiðablik á og var nú kominn til Ítalíu í mennskuna, þannig að meiðist illa þar og svona er að ná fyrir styrk aftur og er mjög efnilegur leikmaður og hann getur nú ansi langt. Já, hafði sko lagt upp í fyrsta leik, skorað í öðrum leik og það var þarna ógnandi. Hér eru Mosfellingar að ógna framaröruð fyrir áfalli. Það var 20. mínútu, sáum það nú ekki þegar að Danny Guthrie fór meittur á velli, verið óöfnir með meiðsli síðustu ára á ferlinum og virðist þarna hafa meiðst eitthvað. Hér er það svo fyrsta mark leiksins sem að Óskar Jónsson skorar en þurfum við ekki að setja spurningamerki við Sindra Þór í marki Mosfellinga þarna. Fer hann ekki í varðan? Jó, verið svona breytur stefnu. Það er svona stefnu en fínt skot hjá Óskari. Já, Óskar verið, já, svona var ætla stórt hlutverk í þessu framliði og gangurinn í liðinu verið þannig að það hefur ekki verið tilefni til neinna breytingar. Nei, nýtti færið, tækifærið þetta? Þarna nýtti hann tækifærið og búin að vera á svolítið flakki, lánaður í Þór úr Breiðabliki og svo spilaði með Gróttu í Pepsi Max í fyrra. Já. En fínt leikmaður. Óskar er spilari góður. Staðan í hérna sjáum Mosfellinga, þeir voru góðir í þessum leik, Afturöldingamenn. Ólafur Ísólmenninga búin að vera mjög góðir í markinu hjá fram. Virkilega vel varið. Það var óvænt að fullera það að Ólafur Ísól sé yfir bara markmaður í þessari deild. Já. Óvænt að segja það, þetta var jafnt á köflum eða bara mjög jafn leikur. Mosfellingar geta sjálfum sem við kennt að hafa ekki nýtt færin sín ögn betur. En hér á 54. mínútu Mosfellingar svolítið taktu leiksins voru að ógna en Ólafur Ísólm eins og fyrr segir traustur þjótt. Já, þú er ekki uppmálað. Traustur þjótt skotarnar löngu færi sem Ólafur er ekki í neinum vandræðum með. Hér það svo aftur Ólafur Ísólm, þetta eru æfingaboltar fyrir hann. En við sjáum, þetta er alltaf á einhverjum fjóra minna kafla. Mosfellingar voru bara inn í teignan og stjá frumur. Já, Afturöldingalið er fínt fótboltalið og er ekki í einhverju kikkjandi raundæmi, sko. Þeir spila fótbolta og láta boltan ganga. Já. En þó svo stigasöfnin það mætti alveg meiri, þá er allavega stígandi í leikliðsins. Hér er það svo sofandi háttur í varnarleiknum og það nýtir Indrið Áki Þorláksson sér virkilega vel, skorar þarna sitt þriðja mark í sumar, Indrið Áki, 10 leikir, 3 mörk. Já, já, hann er með þetta í blóðinu, gamli kallinn var refur í neðri deildunum á sínum tíma. Já. Mætir hann á Sigur Jón Daði, grípur í tómt auðvelt mark fyrir framara. 75. mínútu og þá er svona, þá var dagskráin eiginlega formlega lokið, Afturöldingamenn áttu lítið séns í að koma tilbaka úr þessu. Framara svona, Afturöldingamenn eðlilega opnuðu sig aðeins og það bæði nú verið hægt að benda punktinn. Já, líka hann í atvikinu undan, Mosfellingar í stöðun 1-0 gerði alveg tilkall til vítaspyrnu en ágætis dómari leiksins. Egill Arnar Sigurþórsson var ekki á því máli lokastaðan, 2-0 fyrir fram. Það er nú búið að sko dásamæta framlið mikið í sumar og eðlilegan 31 stig eftir fyrir umferð, 10 sigrar, 1 jafntefli en bara, það er bara magnaður ára. Rosalegt þegar þið farið yfir 60 stigin eða halda sama dampi í seinni umferðinni en þetta er bara komið. Það sem ég mest pirraði með framarana var að hvað þið gáði mikið skít í bikarkeppnina. Þeir fóru upp á Skaga og stilltu upp bara varaliðið þar á móti lélegasta liðinni í efstu deild. Mm-hmm. Þannig að ég skil ekki alveg það upplegg en þeir eru komnir upp og það er bara spurning hverju fylgja þeim. Hverju fylgja þeim. Á að vera hvað gerist, tapir Afturöldingu svo sem bara verið fínt taktur í þeirra liðið, eru þannig 13 stig, 5 stig undan, 6 stig undan þrótti þannig að... Já, bara betra lið og þeir eru ekkert að vera að líta niður fyrir sig, þeir eru bara að halda áfram að með þetta verkefni sem þeir eru með í gangi og þeir enda þarna í 7. til 8. sæti. Já, við erum skilja góð taktur. Við ætlum að vinda okkur í næsta leik sem framfór á Ólafsvík, Víkingur Ólafsvík. Tókum á til Grindavík, Gaugi Þórðar að mæta sínum gömlu lærisvein. Já, eins og fyrir segir Guðjón Þórðarson þarna í sínum öðrum leik með Ólafsvík. Við sjáum hérna leikinn Stjáninn, ræðum að sem Gaugi, það er bæting á Ólafsvíkuliðinu strax með hans innkomu. Já, þeir eru allavega að ná þarna í sinns, jafna stiga höldum þeir voru með fyrir þennan leik. Þannig að, en þetta er nánast ómögulegt verkefni og Gaugi veit það held ég sjálfur en enda samdan út næstu leiktíð. Já. Það er sannlega hugsunin að koma liðinu rakleiðis aftur upp í lengi deildina. Hér eru á 32. mínútu vítaspyrna dæmt og kóngurinn í Grindavíkuliðinu Sigurður Bjartur Hallsson gerir engin mistök hérna. Auðvitað búið að ræða mikið Pétur Theodór og markaskorara fram í sumar en Sigurður Bjartur er komið 10 stykki. Já, þetta er bara fínn leikmaður og verið klára víti og hann er bara svona langbesti maður Grindavíkur það sem af er tímabils.
22 ára gamallan Sigurður Bjartur kominn með fína reynslu skorar í öðrum hverju leik cirka á sínum ferli sem ágætis viðmið fyrir framherja að hafa Ólafsvíkingar voru virkilega öflugir í þessum leik en mörkin létu svo sannarlega á sig standa þeir ógnuðu nánast allan síðari hálfleikinn Grindvíkingar aðeins verið að missa dampinn Þetta alltaf víti en dómari hann fór á punktinn Harfi Viljard en virkilega vel varið hjá honum Arndegi Birnusinni í markinu hann samt farinn á línunni varið hefði tekið á sem betur verið ekkert var í lengjudeildinni nennið ekki hér eru Ólafsvíkingar þeir eins og ég segi Aron Dagur gjörði svona hjælt Grindvíkingum á floti þeir óðu í færum hér eru þeir á nánast á marklínu þetta vel varið já gott reflex eins og þeir segja í markvarðafræðunum hann Aron Dagur snöggu til þegar að boltinn á leið á markið þarna svo sem þarfinn hér það svo á 80. mínútu já þarna hann Emmanuel Elikeki eins og við sjáum mætir hann á þarna þetta setja spurningamerki við Aron já var búinn að gera vel en gerir mistök þarna Grindvíkingar í vandræðum hér svo aðeins örg skömmu síðar sjáum við Darraða Dans hér að svo fylgist þið með þessum spretti og Karim Isala en aftur það Aron Dagur og Karim átti eftir að fara aftur þarna upp og þakka trausti á gerðan þetta bara sjálfur Já var búin að átta sig á því að liðsfélagarnir voru ekki að klára þetta hér eru Karim, sjáum hann sker línuna vel og 60 gráðu lobvetsin yfir Aron Já, ég kann heldur betur að nota lobbaran og virkilega verið klárað. Já, ískaldur hann kominn alveg með hann í andlitið og þá var þetta bara langbest Þetta var eina leiðin. Þetta var eina leiðin og hann nýtti hana virkilega vel. Ólafsvíkingar heldur að punktarnir þrír var að koma í hús en Grindvíkingar voru ekki á sama máli. Sigurjón Rúnarsson í uppbótar tíma. Sjáðu hafsendi númer 5. Hvað hann að gera? Hann er ekki að gera neitt. Hann er ekki að dekka neitt? Nei. Horfir hann fram og tilbaka. Þegar Þórðarson er að horfa þetta aftur og aftur þá ég nokkuð sem að hann fái smá ræðu undir fjögur augu. Emmanuel Elikeki hafði tekist að skora í leiknum en þarna gerir hann sem sekanum sofanda hátt. Loka niðurstaðan 2-2 jatefli, Kristján, þetta eru náttúrulega fyrst og síðast mikil vonbrigði fyrir Grindvíkinga. Já, það var bara krafa að mæta í Ólafsvík og fara með öll þrjú stigin í pokanum heim. Mm-hmm. En eitt var það og úr því sem komið var hann bara þokkalega eftir því að þeir voru undir og jöfnu bara upp á þetta tíma. Já. En virkilega sátt fyrir Ólafsvík fyrir að tapa niður í Grafarvoginum töpuðir voru konir yfir á, og töpuðu fengu á sig tvö uppbóta tíma þar. Mm-hmm. Það var svona eiginlega fannst mér síðasti naglinn í kistuna þeirra fyrir þetta sísón og þarna aftur að fá þessi marki uppbóta tíma og þetta bara því miður ekki nógu gott og þessi varnarleikur hann sæmir ekki í fimmta flokki og þú ert í uppbóta tíma bara dekka manninn í hotspinnu, punktur. Sér til þess að þú klárið þinn mann. Alltaf. En Grindvíkingar eru sem fyrr segir þeir eru með 19 stig aðeins 3 stigum á eftir Eyjamönnum. Þetta svakalegur pakki. Við ætlum að kíkja í næsta leik og þann síðasta Kórdrengir Vestri fór fram á laugardaginn. Þarna var tækifæri fyrir annaðhvort liðið að blanda sér í harða topparöld. Já, Kórdrengir nýliðar í deildinni en taka svo sannarlega fullan þátt í baráttunni á toppnum. Já, líka bara að gera flotta umgjörð á Dómur Snóavöllinum og þetta er bara þeirra völlur, gervigrasi og Dómur Snóa og bara virkilega flott umgjörð hjá Kórdrengjum. Komin hann að þessi flotta stúka og svo Kórdrengja rútana með sýnist þarna í bakgrunni, þetta er eins og í útlöndum. Hér á 22. mínútu en Albert Brynjar Ingason. Hann verður að klára þetta. Hann verður að klára þessi færi. Hann sparkar, hann takar alltaf með hægri. Hér það svo skömmu síðar, 27. mínútu. Kórdrengir voru fannir að finna vopsín og hér fá þeir réttilega vítaspyrnu. Heiðar Birni Þorleifsson eins og við sjáum hann í forgrunni. Vinstra megin ekki sáttu með varnarleik sinna manna. Baðar út höndunum hann og skilur ekki neitt í neinu. Nei, bara leysi. Leysi. Kannski óvænt vítaskytta, ég veit það ekki. Loe Gondo, öryggið uppmóla. Þeir verið hann ekki þarna. Nei. Hann var mættur í markið Brenton Muhammed hjá vestramönnum Þeir eru með velmannaða markvarðasveit Steven van Dijk auðvitað á bekknum hollenski markvörðurinn með fallega nafni staðan 1-0 í hálfleik fyrir Kórdrengi sem voru í við sterkari allan leikinn þá eru þetta
Hann ætlaði eitthvað að segja, Axel Freyr Harðarson, nýleikmaður Kolbeinn sem fiskaði vítaspyrnuna. Og hér er... Lánsmaður á Víkinni. Lánsmaður kom á láni frá Víkingum og þar hafa komið frá Gróttu, var í Gróttu síðasta sumar í Pepsi-deildinni. Hér eru við svo 77. mínútu og Daniel Gylfason klára þetta virkilega vel. Grilli slúkka á honum, þegar það neyri og hamrar Loka, hann inni. Lokkan aftur. Já. Sjáum þetta aftur langubolti hérna, taka skallaðið mig í þarna. Er það Gunnlaugur Fannar eða? En það ekki, sé ekki betur. Og Daniel Gylfason gerði þetta virkilega vel. Helgusson og Dabbi sáttir. Já. Eðlilega að þetta var leikur sem að kom og þessi sigur ræðum þetta í smástund. Vestramenn reyndu að ógna en sókna leikur þeirra. Bitlaus núna þegar Vladimir Tufikits Tufa er frá einhverja sjö vikur, það er mátt ekkert við því. Nei, það er, gerir út alla þeirra vonir að blanda sér einhverja toppbaráttu, finnst mér. Já. Og þeir munu sigla hennan líkna að sjó með fleiri liðum í deildinni en þeir eru með metnað og þeir bara koma sterkara ári. Já, eru núna 6 stigum eftir IBF en kannski helst til of mörg lið fyrir ofan til að... Já, þetta væri bara eitt lið sko. Já, það væri möguleiki með hálftmótið en þetta er of mörg lið svo þeir vestarmenn fara nú ekki ósýrandi. Þetta er, gæti gert út vonu kortaríkjana. Hér sjáum við það þegar að Albert Brynjar Ingason En sjáu þessa tæklingu? Já, hann fer bara í nýja hæg. Já, þetta er bara ótrúlegt. Þetta, ef hann verður ekki meira með á tímabilinu, þá veit ég hvernig Kordrygg er alltaf að replace hann, en glugginn er opinn og ef þeir ætla sér, þeir ætla sér að sækja markmann, en Sindri stóð sér virkilega vel í þessum leik og hélt búrinu hreinu. Þannig að spurning hvort hann fái traustið og þeir sækja þá bara einhvern varamarkmann. Kordrygg er með sigur þarna að fara upp í 19 stig með honum. Þeir eru auðvitað að missa Lukas Jensen fyrir síðasta leik, hann er kallaður aftur á Burnley, Albert Brynjar hann að þetta eru þungskörð Já. Sem að Jóhann Ólafur Skröder, framkvæmdastjóri hann að þarf að fylla í vonandi sem fyrst fyrir, þá, fyrir þeirra hönd. Fjármálastjóri þarf bara eiginlega að taka upp heftið og fylla út einhver ávísun og ná í leikmenni, en hérna, þetta líti ekki vel út með Albert og hann alltaf misti úr líka nokkra leiki um daginn. Já, ef svona var svona að finna takt sinn. Já, og var að komast aftur í gang, þannig að þetta er alvöru áfall, alltaf bæði fyrirlið og markaskorar liðsins, þannig að vonandi ná þeir að fylla skarðið eða meiðslinn sé ekki eins alvarlega þetta leit út þarna. Nákvæmlega. Tíminn er hlaupinn frá okkur, þið sjáðu stöðutöfluna hérna fyrir já, skjánum. Eyjamenn í öðru sæti svo koma hann að Kordrengir, Grindavík og Fjölnir beint á eftir. Við verðum hérna aftur eftir viku. Tanga til, verið sæl.